Hih laitakin ah Israel galkapte pen lei le van kikal ah vanleng tawh a leng teuteu laitak uh hi cih pen kuaman thei kha lo uh hi. Vanleng li tawh hong leng in ah tai 2000 le tai 500 a leng nai 9 val pen leng ceuceu in hong tai caucau ta uh hi. A game uh hong kipan ta hi. Hih pan, hih pen mipi in thei vet lo uh hi. Hih vanleng hawlte i hawl pen haksa mahmah ding hi ta hi. San Tuipi tunga a len laitak un ah amah Israel-te i galte gam thum a kantan uh kul. Tua gam thum a kantan laitak un a muh uh vua le pen tua gamte na kap ding hi ta. Radar in ah i a mat theih loh nadingin ah tuipi tunga ngiam taka a len theih uh kul hi ta. Vanleng hawlpa zong pen a khua-ul khawng tolh ngekngek ta, lau mahmah hi maw. Sang len le la kikap khe ding, ngiam le la lem lo thei. Tua laitakin ah a dam lo, a kimante lak panin a dam lo pitek khat pen zato ah puak dingin ah na ngaihsun in ah na vaihawm laitak uh hi. Vaisah mahmah hi ve maw. Israel-te din zong a vanleng hawlte tavuan hi photphot. Vanleng pen hih mun hong tung dekdek ta hi. Galkap makai Bixar in ah kongkhak thumna lut ding, a lawmte thum pua ding, thum tawi ding. Ci amau pen gelsa nei sitset. Tu ma in ah lawhsam khin ngei ahih manin ah tutung pen lawhsam lo ding, ka si le si ding ci-in ah ngaihsutna nei ta hi. Tuma kum nih lai in ah hih Bixar pen tapongte tawh kidona ah sang in a va luhcilhna vuah va pa ngei hi. Tua va honkhia ding a va pai leh tapongten na mu masa ahih manin ah tapongten naupang 21 bang kap lum hi. A hun ding pai ciat hi uh ciang maw. Tua pen tua lawhsam kisa mahmah ahih manin ah Bixar in pen hih pen phawk gige hi. Zanlai hih pian ta cih a thei uh ciangin ah galkapte hong kithawi in ah hung sang lian uh hi. Tua ciangin ah a mun zan laitakin ah vanleng tual pen mu thei in ah kampha mahmah hi maw. Mei na na tang bilbel. Tua panin ah kum lei hong siksuk pian diaidiai ta in ah tua tenga galkapten a na muh le bel hau tak veve tak ahi maw. Hihte i vaipi ding zong pen vaisah mahmah khat na hi in ah tangkhial kha leng a paisim lam uh thei leh a mi teng zong kap lum gai thei. Tua ciangin ah a galkapte zong a vanleng khong kap se le zong amau zong pen a man cip ding hi ta maw. Risk thu taktak ahi ve, upmawh thu taktak hi mai in maw. Tua hi tak cianga a ban en suk kik nei le maw. Bixar in ah a paiziau pen na thei mahmah hi. Tua ciangin ah mawtaw tawh tai phei ceuceu in ah amau mawtaw zat dan lian mah zang phei uh hi. Tua ciang lawmten thau tawh, thau na na khai sangin ah bangmah ngaihsun kei un. I paina ding bek mah ngaihsun un ci-in ah galkap makaipi pan gen hi. Tua ciangin ah a makaipa uh in ah bangbang hileh hihte pen in hong kap kha dih teh kap lel vo ci-in ah thu hong pia lian mawk hi. A huaten la ngim kei tai cia maw. Patau mahmah uh hi tai. A huaten la kap sawm ngimngim ta. Lawmten kap le la lem lo ding khat a om pian e. A mun a tun ma vua thau ging le lem lo ding tai cia maw. Ngim teuteu, ngim teuteu. Kap dikdik, kap dikdik. Mawtaw tung pan kap pai pah lian. Puak pah ziahziah, galkap pa bel tuk pah lian. Senpi peuhmah ngei ci-a ngaihsun dan in ah kituat uh hi. Ahi hangin ah tua pa pen si lo in ah hong thokik. Tua le a den a kapna pen a ging tanphan maw, a kibulh hi in ah. A thokik a kap lianna uh pen tanphan kibulh nawn lo. Tua tawh hong kap tai ciangin a thau ging pen hong kiza pah ziahziah. thungkia Israel mite nangawn zong innza duty khempeuh in ah hong thei ta. A sawtna cianga a mawtaw pen hong kap huan tai uh cianga khawl loh phamawh hong hi ta. Mawtaw zong pai teitei thei nawn lo, taikhia uh. Tua panin amau zong do suak pah vet maw. Amau dia bel hun pen hawmthaw huai mahmah ta. Hi ci ci le piang lo ding hi ta maw, a mite uh kaplum gai kha ding cih pen dah ta uh ahih cianga a gang thei penpen a tang uh hi ta. Galkap makai nihna pa in ah vaihawmna khat neih kisam hi cih ngaihsun pah hi. Bangbang hi leng dodo om phial zongin ah a sunglam ah i tai lut kul ding hi cih pen ngaihsutna nei pah hi. Tua ciangin a sunglam ah tai pah uh hi. A phuaih teng tawh maw, a pualam a do ding pawlkhat om. A tunglam pan kikap suksuk lai maw. Ngaihsutna sal kisam ta. Koi cih leng vai senpi ding hiam cih pen copcil a khuakzat hong kul ta hih mun pan. Tunglam pan la kidodo ta. Israel galkapte la buai ta. Thaute ging in ah, puak datdat in ah, kizom ziahziah, dit puak hi ta. Tua ciangin ah khuak khat ngaihsutna hong paipih ta. A sunglam hong lut ta, kikap. Kikap ziahziah hi ta mai maw. Sih le sih vive, ngam le ngam, kikap pai ziahziah ta. Dai pah dipdep ta. Mi pen galte pen si gai nai peuhmah lo hi cih pen galkap makai pan pen tel cih taka tel ta. Jews te pen kongkhak ngana ah va lut in ah tapongte va kap uh hi. Migilote. Hih tengah a muh vat uh pen thau tawi lo. Thau tawi lo mi nih tawh kituak uh hi. Kap dih maw, kap loh dih cih pen Israel galkap makaite in ngaihsunsun, a mit uh en ciuciau hi. Kap dih maw, kap lo dih cih ngaihsunsun ta. Khat in ah a kawnggak lam pen a khut tawh a khoih didi pen mu ahih ciangah tapongte in bom pua ngei hi cih pen thei khin ahih manin ah kap ta mai maw. Tukpah lian. Israel galkapte in pen ahih leh gualzawhna ngah limlim ding cih pen amau i ngaihsutna hi limlim hi. Pualam a kidodo om, a sunglam a lut om. Ngiat. Bexer te phuai in ah thaukap siam mahmah ahih manin ah tapongte bel that phei ngiatngiat uh, kaplum phei pah ngiatngiat uh hi. Thau tawi ang ding masasa pen kaplum pah ciatciat hi mai maw. Tua khat hong ding to zong kap pai lian leuleu. Kap pah kei a le pen amah bangci dia i galte bang na hi leh amah tang masa leh ei a man ding hi lian hi cia maw. Amau zong pen kiging mahmah uh, kap pah lianlian uh maw. Gang mahmah, muingim mahmah suak ve maw Israel galkapte pen. Tua ciangin a den a mi nihte zong na na si uh hi. Tua ciangin a paipih galkapte uh zong pen liam, Israel galkapte zong a liam pawlkhat om maw. Tapongte, migilote pen mi guk pen Israel galkapte nang kap lungsiat uh hi. Tua bang kawmkal ah pualam a kidodo mah na om lai maw. Amau i paina a hang a vai pen lawhcin nading pen haksa mahmah, tun a sunglam a zaw hang paikhakpih ding hileh lem thei lo maw. Israel galkap khat hong puk ta. Hong si hi lai. Israel galkapte tam, a pai zo minute 7 sawt ta. Galkapte hong tun behbeh ding hi ta, hun sawt le amau din lem lo cih pen amau thei. Big Sir zong inn sung lampang panin ang taikhia kik in ah. Tua ciangin ah galkap 200 a pua hong kum suk kik pah uh hi. Big Sir in ah galkap khempeuh hong huh ding hong pai phei un ci-in ah sam phei pah hi. Galkap zong bel tampi mah na kuan hun ei mawk ai ve maw. Ziahziah mai a. Kukanda lamte in ah, na na kap ziahziah hi mah leh, nai zo mahmah lo in ah, galkap 20 khawng pen lum pah hilhial geu hi maw. Sauveipi a lum ding maw. Inn sung lama om mitangte bel galkapte in ah, paikhiatpih diamdiam ta uh hi. Khat pen a lungmang mahmah in ah, den a zato a pai ding a, a paipih uh mate. Tua pen a paisan ding ciang a la, a tua a nu pen a si ding hi mai. Paisan lo ding hi leh lah lem lo. Vanleng a tuk zo minute 59 ciangin ah vanleng tawh ciah dingin ah, paikhia ta, lengkhia kik ta uh hi. Amau vai tawh kisai pen amau i tun kik ma in ah gam sung mipite in ah na na thei, na na zagai khin uh hi. Na gang mahmah hi, thutheihna maw. Nairobi ah datsi a thun laitak un ah a makaipi pau pen, mual liam ta hi maw, gal kidona panin ah. Vanleng Israel gam hong tung ta in ah, Israel in ah tapongte lakah gualzawhna hong ngah ta hi. Ahi zongin ah hihte lakah a tapa uh, mitangte, vanleng tungte khat mu nai lo hi. A kimuhpih sunsunte uh kingai ki-it in ah kikawi kei in ah lam diang ziahziah nuam lua, Israel-te gualzo hiang ci. Kipak thei mahmah uh hi. Robert i tapa pen, inn sungah a na kikap lum, hih pa pen maw. Amah zong thakhat a ding to mawk ahih ciang maw, sabuai kawm pan maw. Tua pen amau i mi na hi. Tua ciangin ah zato a a paipih uh dam lo pen, a thu a vai kithei vet lo in ah, tua khit zawh kum 2 khit ciangin ah kikan pianpian ta hi maw, a thu dan bangci dan hiam ci. Hih tengah kidona Israel-te pen nga si in ah, 105 pen, cidam takin ah suaktasak uh hi. Hih pen a lawhcin mahmahna uh pen minute 57 sungin ah, Israel-te lawhcinna pen leitung bupin hong thei ta hi. Le tuate i et tak ciangin ah Israel pen a maimai ahi loh zia mate. A nasepna, a vaihawmna khat peuhpeuh ah galgel a siamna uh, vanleng hawlte i paidan ding, tua ciangin ah inn sung lutte i omdan ding, tua ciangin ah, a na veng dingte a ciah kik nading dongah mate, gelkholhna nei dimdiam Israel-te hi. Galgel dan le vaihawmna ah pen Topa'n ompih in zong siam in ah pilna a ngah mahmah Israel-te hi. Leitungah gam neu mahmah khat ahi hangin ah, leitung in ah etteh mahmah gam khat hi. A nasepnate uh pen thupi thei mahmah hi cih tua, gen nuam hang ei maw. Tawp dong nong etsak manin ah lungdam ei.